Yo les gens, on se rappelle, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, on va unboxing ma Xbox. Alors c'est parti, on n'attend pas de blabla. J'espère que vous avez passé de bonnes fêtes. Moi, ouais. Alors, hop. Bon, voilà comment c'est présent. Xbox One S. Pack FIFA. Allez, on y go. Hop, petit guide d'Xbox. Oh, mais elle est belle. Oh, elle est magnifique. Ah, installation du full game. Fait qu'il soit. Non, il est censé. Ok, ça c'est ça. Donc un truc pour installer FIFA 17. Ouais, ça fait super beau. Quoi? Ah oui, ça fait beau. Ouais, ça fait super beau, maman. Maman, il faut que tu rallumes. Ah non, Ouais. je voulais. La geek qui s'est cassé la gueule. Sympa. Papa, mais comment c'est? Oh yes, cool. Attends. Ah, ils fournissent enfin le câble HDMI dans le bordel. Ça c'est bien. Oh, ouais, c'est Et la contrôleur. Ah, il y a le câble d'alimentation. Oh, mais c'est même que sur PS3. J'ai cassé la gueule. Viens voir, Raphaël. Oui, c'est pas grave. Viens voir et bon, je donne l'eau. Oui, tu fais coucou à la vidéo. Coucou. Je suis en pyjama encore. Dis coucou YouTube. Coucou YouTube. Ah, t'as vu? Moi j'ai un pyjama Mickey. Oui. Mais c'est Minnie qui est dessiné en Père Noël. Alors, belle manette. Hein. Je vais essayer de m'acheter une burn contrôleur, les gars. Une prise en main énorme, juste parfaite. Ouais, énorme. Attends. Et on a le câble HDMI. Non, laisse-moi ça, Maëlys. S'il te plaît, donne. Le câble d'alimentation, ouais. Ouais, on en a encore une. Bah oui, j'en ai pris. T'en as deux et en plus elle est super belle. Ils sont super Oh, elle est belles. petite. Hein. Elle est extrêmement petite, hein, la Xbox, les gars. Hop. Ouais, bah je vais. Elle est extrêmement petite. Elle est toute petite, la Xbox One. Oh yes, elle est en... Oh non, j'ai cru qu'elle était en noir, j'étais trop content. Vache, elle est belle. Ah, elle est vraiment stylée, hein, là. Ouais, elle est super belle. Oh là là, elle est magnifique. Bah tu peux dire merci encore Père Noël. Hein. Ah ouais, merci Père Noël. On appuie pas sur Oh tous non, les elle est boutons. magnifique, mon gars, arrête, elle est magnifique. Oh là là. On appuie pas sur tous les boutons, tu veux la Wow, dérégler. tous les câbles d'alimentation. Montre-lui, montre Ah à ouais. YouTube. Tous les câbles d'alimentation, les gars. Xbox One S, ouais, c'est ça. Alors, c'est une 500 gigaoctets. Vache, attends, je te Lego. Va à droite. Va à gauche. Non, c'est l'inverse. Droite, gauche. Ah ouais, moi c'est l'inverse aussi. Droite, gauche. Elle est magnifique. Elle fait exactement la même taille que la PS3, je suis pas sûr. En plus, je crois que c'est celle qui a le lecteur Blu-ray 4K. Eh, c'est presque la même. C'est la même taille que le Dix que CD. Alors là, on a un petit papier pour dire qu'il faut faire attention. Ne pas déplacer la console lorsqu'elle contient un disque dans le lecteur. Ça, je le savais. Alors là, c'est le bouton Play On. Donc voilà, les gars, c'est... Ouais! Donc voilà, les gars, c'est la fin de la vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner. C'était Voici. Et je vous dis à la prochaine. Ciao, bye bye. Portez-vous bien. Et Au revoir. pause bloc!